Rongagora Sports Club pen Rongagora KSA aro atum pen patirpi ponsi kedamtang Phaikuni niphai 2 arni kechengsi Greater Rongagora Football Tournament angdung kiti kapathu pon. Socheng Dhenta constituency keparlo Rongagora havar along kedamtang Phaikuni niphai 2 arni Rongagora Sports Club lapen KSA pen chepatirpi ponsi kechengsi Greater Rongagora Football Tournament angdung kiti kapathu pon. Bangso angdung kiti kapathu pon ahut RSC meiphu Tenzing Bey, KSA Rongagora aro bidisar Dhon Terang, KSA tiripi ameiphu Thangsing Timung pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Lasi pini labangso a-tournament along prekjek angthek ke lalo. Labangso tournament kebi pen Rongagora pen chenglok, Rongagora tebok terai havar an ove kimi atum tame kepathu anat kachihung abang ketheklong abang penang an thekdamlong. Si labangso tournament kebi pon abang penang an ove kimi atum angbong methang a-talent chepaklang angthek theklonglo labangso tournament along pen. Karbi Lo Charli Asong pen labangso tournament kebi pon alo, a-theme mata lalo, ove kimi atum aphan lahai sport games pen kosonsi kematha kepachelarji ma, lapen sport ahin ko-ansi itum ove kimi atum aphan promote thekji ma, labangso a-theme pensi itum Karbi Lo Charli Asong lapen Rongagora Sport Club pen labangso tournament patirpi ponlo. Lasi pini angdung kiti kepathu along tame penang an kepathu mesen mesen thekdamlong. Lasi nelitum mathalo je labangso ahavar penang an kave ahormu dopiklang, non pining labangso tournament kebi a-field along tame asapso pachingthur chetnanglang. Athe labangso ahavar along dak field dovoiphit tame, laso field along ko-ansi itum ke-expect nangji ma, ko-ansi ke-upgrade un nangji ma, upgrade un-edet, lasi competent authority aphan kachiningri ke lalo. Bangso angdung kiti kapathu pon ahut Arnam Langpi FC pen Shining Stars FC angbongsi pathu ponlo. Kapathu bom ahut hin hin aterang ta kethek lapen kangtang kachingbarchit ajok goal chipi ponpe pin pensi pajut ponlo. Bonta kerem kehai abangke kedovek nangji apotsi tie breaker patur ponsi goal 1 Shining Star FC atum abang Arnam Langpi FC aphan parem pondetlo. Kecheng pen pini kejutsi arni lo kecheng, September 28 arnisi kecheng, pini kejutsi angdung kiti arni lo. Lasi nelitum lason thakthak moning aningkan sitame laso Greater Rongagora Football Tournament laso kepathu aphan ke nelitum nening arlo kematha do, kechesik do, moning le thot ta nelitum biphi, laso arlok aphan khela ahin, sport ahin kepaphrang neli aphan ke nelitum laso osomar aphan kangthur pon, no ove kimi atum aphan kangthur pon aphan ke nelitum kachesik pon do, lasi un-an ke nelitum Rongagora Sport Club lapen nelitum Rongagora Karbi Student Association branch ahin pen nelitum matha pon. Rongmongve pen Lavsing Terang, Karbi Anglong Live.